Assalawma áleykum. Meniń YouTube kanalıma xosh kelipsiz. Al, búgin bizlerde taǵı bir kontent. Bul taza kontent, men bunday kontent aldın túsirip kórgen joqpan. Ótkende alǵan kosmetikalar bar ǵoy, bólip tólewge 3 million bir nárse mıńǵa alǵan uxodovıy kosmetikalarımdı búginnen baslap paydalanıp baslaymız. Búgin sáneniń neshesi edi, házir men bir kórip jibereyin. Búgin 4-aprel. 4-aprelden baslap paydalanıp baslaymız. Mine qarań, mına jerlerimde daqlarım bar, mına jerlerden baslap kórseńiz boladı. Mına murttıń nelerinde, murınnıń ústinde, mańlayımnıń mına bir jerlerinde kórseńiz boladı. Búginnen baslap effektin kórip baslaymız. 4-aprelden baslap paydalanıp baslayman kúnde. Háreket etemen endi, bizlerde bar ǵoy ádet. Basın baslap, izin tastap degendey. Men umıvalkige juwıp keldim, házir kórinip turǵan shıǵar, umıvalkige juwıp keldim. Mınaw Biodermanıń usınday ob'yomı úlken, 500 millilik nesi, umıvalkası. Mınaw gitta qanday alsań, ózi bir talay kóp beretuǵın eken, al dım ekonomichniy eken. Al odan keyin ótkende alıp kelgen zatlarım bar. Tak, men sizlerge házir bulardıń hámmesin kórsetemen. Áwel shıǵarıp alayın. Mınanı bilmeymen, áytewir bir waqıtlar paydalanarmız, arqayınlaw bolǵanda. Házir ulıwma waqıt joq. Aldında da bir júdá maska qoyatın bolıp, betime bir-eki maska alıp edim, kosmetika magazinde, Shomanaydaǵı. Al, ol men turıptı, paydalanǵan joqpan. Bulardı bir waqıtlar paydalanarmız áytewir. Aytpaqshı, videoǵa layk bastıńız ba? Videoǵa bir dana layk basıń. Áńgimege berilip, videonıń aqırında umıtıp ketesiz. Tak, hámmesin alıp alayın. Men mınanday cheklerdi jıynap júremen, sebebi umıtıp ketemen de, aylıq túsken waqıtta yamasa qolıma aqsha túsken waqıtta, mınalardıń ózimniń qarız dápterim bar, beretuǵın qarız dápterim, tólenetuǵın, ózim tóleytuǵın qarız dápterim bar, sonıń qasına stepler menen qısıp qoyaman. Sóytip, mınanı qashan tólep bolmaǵansha turadı qasımda. Kvitanciyalardı da sóytip jıynap júremen men. Tak, boldıq bizde. Mınaw Secrettiń dezodorantı. Mınaw men ózim postoyanno usıdan paydalanaman. Óziniń iyisi joq, biraq iyisti ulıwma shıǵarmay turadı. Al endi bunı odan keyin, mına umıvalkadan keyin, menimshe, mınaw penka, yaq, ne edi? Piling, piling da. Bul pilingdi háptesine bir márte paydalanıladı. Именно búgin paydalanbay-aq qoyayın bunı, waqıtım joq. Sıyır sawıw kerek, sosın jumısqa ketiw kerek. Tak, endi odan keyin mınaw ne? Toner, usını jaǵıw kerek. Keshte, azanda usını. Umıvalkadan keyin usını paydalanıw kerek. Tak, mınaw nochnoy krem, Doktor Lavtıń nochnoy kremi. Bunı túnde jaǵamız, bunıń keregi joq. Mınanı házir tonerdi jaǵıp alayıq. Al, ashıp hám kórgen joqpan, biraq ta úlken-úlken ob'yomdaǵılarınan aldım. Endi meniń vatnıy diskim tawsılıp qalǵan al. Haw, men polnıy ashıp atqanımdı qarańızshı, ol mınanday eken ǵoy. Yaq, báribir bir ashıp alıwım kerek eken, sebebi ishinde jawıp turǵan eken. Tek bunıń awzın ashıp alayın. Wa, qurıp qaldıq. Eplep ámelledim. Iyisi kádimgidey. Tonerdiń iyisindey iyisi. Vatnıy diskim joq, endi bunı men búgin awılbayskiy paydalanıp kóreyin. Dep, ne? Alsań boladı ǵoy, bir 5000 som turadı ǵoy, sol vatnıy disk degen. Úyde stiralnıy paxta da joq shıǵar endi. Yaqshı, bir ámellep jaǵayıq búginshe. Men mına otırısımdı adam bendesi kórmesin. Adam bendesi kórmesin dep YouTubeqa salǵanım qalay ketti deymen. Endi búginshe elestirmeń. Búginshe elestirmeń. Erteńnen baslap vatnıy disk, búgin jumıstan qaytıp kiyatqanda alıp qaytaman. Minekey, sonıń menen hámme jerime jaǵıp aldım. Tek. Bulardı durımamnıń aldı betine, aynań aldına qoysam, úyde biykeshlerim bar, nelerim bar, balalar túrtip taslaydı. Sonıń ushın bulardı korobkasına salıp, qaytadan bir kórmeytuǵın joqarılaw jerge qoyıp tıǵıp júrmen. Sonıń ushın men umıtıp kete beremen de, balalar túrtpesin dep tóbege qoyıp taslayman, sóytip júrip azanda keshte uxodtı umıtıp ketemen. Al, jaǵıp aldıq, endi 1 minut otırayıq pa? Oǵan shekem sizlerge men ne aytıp bersem eken? Ayttım ǵoy, YouTube'ta meniń enem menen kúyewim YouTube'taǵı kanalımdı biledi, bilgen menen onı kórmeydi. Sebebi ekewiniń waqtı joq. Eneme YouTube, mınaw YouTube'da Sárnazdıń videosı dep ashıp bermese, ózi tawıp ala almaydı. Mına kamerada negedur betim normalnıy bolıp turıptı, ulıwma daq-saq joqtay bolıp, ya. Betim degen bir túrli bolıp turadı. Sosın men qasıma keletin bolsaq, hámme qasımda ayta beredi, qarań. Men laminizaciya islettim. Laminirovıy dey ma? Tilim aylanbaydı. Qasıńdı juldır-juldır dey bergenge bir kóreyin dedim, qasıńdı islet degenge. Sóytip laminirovıy degendi isletip edim, birotala bir túrli bolıp qaldı. Ol kelispegen soń, bir háptelik qoyıp, áytewir, jobaǵa keltirgen boldı mınaw. Ele jobaǵa kelgeni, aldın kórseńiz, birotala qorqıp ketetin edińiz. Endi mınaw, mına qarań, meniń qasım mına jaq bet qalıń, nerleri ulıwma joq ta, siyrek. Mına jaǵımda da sonday minekey. Joq ulıwma. Bilmedim, endi ne qılıw kerek ekenin. Sızdırayın desem, men sızdırǵım kelmeydi. Mınaw bir háptelik, ne, bir háptelik jaǵı boyaw ma, ne bále sonday. Qınaǵa uqsaǵan bir nárse qoyadı eken ǵoy. Sol. Ulıwma sızdırǵım kelmeydi men. Birewler aytadı, qasıńnıń hámmesin julıp taslaydı. Sodan keyin iyne menen sızadı dep. Qoy, keregi joq, awırıytuǵın bolsa keregi joq. Men ózi qattı onday zatlarǵa itibar beremen. Onday dım qorqaq emespen, biraq isletkim kelmeydi. Qulaǵımdı da testirgenim, 24 jasımda testirdim, soǵan shekem awıradı, awıradı dep qorqıp keldim. Sóytip endi ana turmısqa shıqpastan burın sırǵa saladı ǵoy, sol waqıtta ilajsızdan testirdim. Sırǵa salıwdan bir hápte burın qulaǵımdı testirdim. Sonday. Al endi odan keyin сыворотка. Mınalardı bılay alayın. Сыворотка deymen, ne qıl deymen. Onsha tilim aylanbaydı al. Negativ qılıp jazıp otırman, házirden aytıp qoyayın. Meniń tilim aylanbaydı onsha. Minekey, bunıń da úlken ob'yomdaǵısınan aldım. O, mına bir qolay eken, qarań. Mına jerden paydalanatuǵın eken. Ishinde, bunıń ishinde bir jawıp turǵan jeri bolsa kórip jibereyin. Yaq, bul ashılmaydı. Ne, endi shıǵajaq. Oy, men mınanıń bárin dalaǵa aǵızdım, áne. Sóytemiz ǵoy endi, Awılbayskiy ekewimizge baramız ǵoy. Bul qoyıw eken ǵoy, men oylap edim, suyıqlaw bolatın shıǵar dep, al bir talay bolıp shıǵıp ketken. Hey, Sárbinaz, awılbayskiyligińdi qoymaysań ba? Mınanı qarań, sırtın. Bir talay alıp jiberdim, betimdegi de kóp ketti, endi bul qashan sińip boladı? Sóytip otırıp ata jumısqa ketetin waqıt boladı, sampıldap otırǵan gezimde. Qoldan kelgenshe jaǵıp atırmız da endi. Oybu, bir talay bar, ele bir talay bar. Ana bir kinoda bar ǵoy, ózbek kinoda, древняя deydi ǵoy, sonday. Tap sol men boldım al. Al, endi otıramız endi, bir áńgime aytıp, qashan sińip bolatuǵın eken. Betim bunday nárselerdi kórmegen, mınaw ne qılıp atırıptı dep atqan shıǵar. Ne zat mınaw dep. Bunday zatlardı. Aldında men budan bir 2-3 jıl burın usınday etip, bir 800 mıńǵa ma nabor jıynatıp alǵanman. Sol waqıtta da betim sonıń ózinen bir talay effekt berip edi. Biraq onnan keyin, áytewir, umıvalkası tawsıldı, sosın usı сывороткасы tawsılıp qaldı. Sodan keyin bulardı ulıwma almay qaldım. Qalǵan ночной kremin, дневной kremlerin birewlerge berip jiberdim. Sonıń menen qaldı ol. Tek mınanı qarań. Endi bul tezirek bola qoysa eken. Ózi men házir bir 2-3 minutlıq kontent alaman dep edim. Házirdiń ózinde 9 minut boldı. Áne, ana bir onday qızlardikindey men kestire almayman. Men ózi sál erkek tábiyatlı bolǵannan keyin, mınday dep atadı ǵoy, ondaylardı kestire almayman. Qollarım hám erkek balanıń qolınday. Sonday. Sosın men taǵı bir nárseni aytıp keteyin. Men kóbinese dalada júremen. Sodan keyin meniń betim, moynıma qaraǵanda betim qap-qara. Erte báhárdiń samalınan baslap qarayıp alaman, sosın ulıwma qısqa deyin aǵarmay ketemen men. Negizinde biyday reńmen, appaq emespen, sarı emespen, biyday reńmen. Jaqsı zat báribir jaqsı, mınanı qarań, demde mına qolıńa da, adamnıń qolına da jaǵımlı. Menimshe sińip boldı. Tak, endi usınday Access-Waydan aldım. Access-Waydan berdi maǵan mınanday krem. Tonalnıydıń, SPF-tiń astı betine jaǵatuǵın usınday krem. Azanda jaǵılatın krem. Mınaw túnde ночной krem, Doktor Albanki. Mınaw Access-Waydiki. Oo, qarań. Tak, корейский krem eken. Bul Koreyanıń produkciyası eken. Minekey. Krem jaǵamız endi. Bul qalay boladı? O, mınawıń bir qolay eken, mınanı qarań, bas betin. Betke jaǵıwǵa da qolay. Ekonomlańqırap jaǵa bereyin. Áne. Meniń mına otırısımdı basqa birewler kórse kúledi anaw. Biraq sizler kúlip júrmeń, aytıp qoyayın. Sosın degen sózime kópshilik negativ bildiredi. Men sosın dep, jańa mına gápten keyin sosın degen sózdi kóp aytaman. Onnan keyin dep aytadı ǵoy birewler, odan keyin, keyin dep. Men sosın deymen. Nege, bilmeymen endi. Úyrenip qalǵanbız biz, álbette. Sosın degen sózdi aytıladı, mısalı, hár bir dialektke bólinedi ǵoy, mısalı, arqa dialekt dep, ne, qubla dialekt dep. Sonı hár kimniń óziniń sheva deydi ǵoy ózbekler. Sonda hár rayonnıń óziniń shevası bar ǵoy, bul jerde sosın deydi. Sonnan keyin deydi birewler, birewler keyin deydi. Mına kremdi de men kóp et jaǵıp jibergen uqsayman. Endigide yadda boladı, mınaw azıraq jaqsıman boladı eken. Bir уходовый kosmetika islewge men 15 minutlıq video aldım. Ele SPF bar mende, SPF jaqqan joqpan. Oǵan shekem taǵı 10 minut ketetin shıǵar. Sonıń menen 25 minutlıq video boladı. Tak. Menimshe boldı. Endi budan keyin SPF jaǵamız, sóytip chiroyli bolıp turıp sıyır sawamız. Jumısqa barıwım kerek. Búgin hám úlken jarısımız boladı rayonda. Soda судействолıq, men sudya bolaman. Azannan keshke deyin quyashta otıraman. Búgin pogoda, aynanıń aytıwı boyınsha, quyash jarqırap turıptı, aspanda bir dana da bult joq. Sonday. Azanǵı waqıtta ertelew, házir saat neshe? 7. Oy. Azanǵı waqıtta ertelew qızım turmastan burın usı kosmetikamdı jaǵatın, kosmetikamdı jaǵıp-jaǵıp almasam, qız turǵan soń, áytewir, onıń qarnın toydırıw kerek, pamperslerin ózgertiw kerek. Áytewir, ulıwma aytqanda, bala menen bolıp umıtıp ketemiz. Sosın bir jerge ketetin bolsań, dárriw ayaǵıńa jabısadı, sodan keyin odan qashıp júrip, umıtıp hám ketemiz. Ertelew. Bul naboram jaqsı bolıp turıptı. Men ertelew turıwǵa, ertelew háreket etiwge úgitlep atır. Jaqsı bolıp turıptı bul. Kúnde 6-da turaman, 1 saat kontentlerimdi isleymen, 7-de shayǵa otıraman, 7:30-da usınday uxodlarımdı islep, 8-de sıyır sawıp, 8:30-da jumısta bolaman. Jumısım jaqın. Alısta, rayondaǵı mekememizge baratın bolsaq, skuter menen. Skuterde de, skuter, velosiped degenler ózi joq jerdegi samaldı tartadı. Sonıń ushın betim hám meniń ulıwma bıdım-bıdım bolıp ketken, rasın aytqanda. Qaraqalpaqshalap aytqanda. Sol menen boldı, bular. Mınanday islemeppiz, aytpaqshı, bizler mınanday qızlar dep kelistirip atırdı, mende tırnaǵım joq onday qılıp islewge. Al endi, minekey, kórseńiz boladı, sińiwlerin betlerimniń. Что-то mańlayımda mayda-shúyde ugriyler bar eken. Mına jerde jıyrıqlar bar. Endi jasım 28-de bolǵan soń, mına jer menen mına jerde jıyrıq bolmasa qayda men. Al endi SPF. SP Bulgurdıń hámmesi bir 50 milli eken, tandır shıqqır. Bunı bir úlkenlew qılıp shıǵarǵanda ne qıladı eken? Bir 100 milli ma, ya 500 milli ma qılıp, mınanı qarańızlar, ketti qanday. Round Lab degen eken bul, Round Lab. Minekey, Round Labtıń, bul qaysı, qayaqtiki eken? Made in Korea. Mınaw Koreyanıń produkciyası eken. Sonıń menen SPF jaǵamız. Mınanday awzın jabıstırıp qoyǵan. Al endi bunı kóbirek alıp jibermeyin. Azdan-azdan alayın. Kishigirim ton berip turatuǵın túrin beriń, men tonalniy-ponalniy esat jaqpayman. Sonıń ushın maǵan azıraq aǵartıńqırap ton berip turatuǵın túrinen beriń dedim. SPFtiń. O, ánekey. Уже kórinip atır ma? Ton berip tur. Dım слишком ekonomlap jiberdim be dedim. Bul hám qımbat, 61 nárse mıń ba? Toqtań, házir kórip jibereyin. Bitta qanday nárse, bir zatın. Doktor Alba Peeling, qayaqta edi mınaw? Peeling 235 mıń turadı eken. Onnan keyin ne? Ne, umıvalka, umıvalkamız 159 mıń. Tak. Tonerimiz 259 mıń. Doktor Albanıń kremi 1 million 89 mıń. Doktor Albanıń, yaq, jańa toneri, сывороткасы 1 million 89 mıń. Kremi 1 million 459 mıń. Ómirim, Alla, men bir jańaǵıday 1 millionǵa krem alaman degen oylaǵan joqpan. Optom, jańaǵı optomǵa barsańız, 1 millionǵa 99 mártebe kosmetika alıwǵa boladı. Mısalǵa, Kushonnıń tonalniyin ishindegi zapası menen qosıp 10 mıńǵa beredi. Qas boyaytuǵın 10 mıń, gumnoshka 10 mıń, tush 10 mıń, qastı forma shıǵarıp boyaytuǵın 5 mıń, tırnaq degenler bar. Oybay, men 1 millionǵa krem alaman degen. Jeti uyıqlasam hám túsime kirmegen-aw. Sol dárejege bardıq endi. Sizler ne qıl dep oylaysız? Alar ma edińiz 1 millionǵa krem? Men alıp boldım ǵoy, endi onıń nesin soraysań mennen deń. Tak, onnan keyingisin aytayın ba? Axis Y-dıń kremi 187 mıń. Onnan keyin jańaǵı, mınaw qaysısı? Round Labtıń kremi, Round Labtıń kremi be edi? Qaysı, qaysı ekenin umıtıp qaldım ǵoy. 112 mıń. Aytpaqshı, men duxi alǵan ekenmen-aw, sol. Duxidiń aqshası bar eken mına jerde. Sol menen общий aytqanda, ánekey. Ay, tandır shıqsın, qoyshı, tandır shıqsın. Onı oylay bersek házir давлениemiz kóterilip ketedi azan menen. Bári jaqsılıqqa. Usı aydıń 200 mıń somın ótkerdim. Endi 200 mıń som, 286 mıńdı tólewim kerek, erteń avansın tóleymen. Расчettan jartısın tólep qaldım, 200 mıń somın tóledim. Ánekey, bizler boldıq boyanıp. Endi sıyırdı sawıp, kiyinip-kiyinip, jumısqa kete qoyamız. Al, qaraqalpaqsha kontentti qollap, layk basıp, maǵan podpisaciya basıp qoyıwdı umıtpań. Пока.